الأديان وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وأكمل لنا ديننا وأتم علينا نعمته ورضي لنا الإسلام دينا فلا نعبد ولا نستعين إلا إياه والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وأتباعه وتابعيهم إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga palanggungan ha Islam, alhamdulillah dari nasab kita niyo ha waktu na to ini amoy in biya nasin biya janjian lang ta magtalos sing kitab insyaallah tungod paparkala pag-ingat sing kita niyo sin tungod paamoy in agaman na to supaya in kakahinang na to amoy in matanto na to tayo maun sin Allah subhanahu wa ta'ala insyaallah na manjari ha waktu ini na kanapan sin guru na to mulia in pangadyan na to waktu ini lang ta dahil ha kitabut tahara tumakna kita niyo sin kasutsihan insyaallah ta'ala ay tayo turun niya na isang kato taniyo dahil ha mga dinisan sin tuwig ati ko ini sakpay paamoy sabab na bukunin katan tuwig manjari pagsutsi insyaallah na biyayaon itukbal ko in microphone pagurong na to kalasan pwede na rin dahil kan Sheikh Basir Sahid Juan wal etafadal fadilatuhu mashkura. Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'd, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah mga maasday ng mga pag-iman yan nga isip kita ni yung biyanes ng sambat na kasampayon na to, yung pangadyan na to, katong sin paghati, sin akang Islam. Biyaw niya rin kita niyo lawang atawa kan hakitab, pangadyan na to, hatungod sin kasutsihan. Dengan sabab ini, pagka nasabot yung kasutsihan, in tiap-tiap kitab, dengan mga kitab fiqhi, pagpaunahon nila in mga parkala, hipagsutsi, hati niya tubig, hukuman sin tubig. Yaon miyari kita na hababol fi ahkami taharati wal miyah. Lawang sin hukuman sin pagsutsi, iwan sin hukuman sin tubig, katubig-tubigan. Inna salata hiya arkanu thani min arkanil Islam ba'da syahadatain. Benar tunin sambahayang siya na ini rukun ikarwa ding mga rukun sin Islam mapuas sin syahadatain. Amin asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wa hiya fariqatul bainal muslim wal kafir. Sarta in siya in sambahayang siya na in lamta piag utlaan atawakan piag butasan piag dogaingan piag biddaan antara sin muslim iban sin tao kafir amunin sambahayang. Manunjuki in tawri magsasambahayang yukum sin mga ulama in siya ding ha mga tao kafir. Nakapagkufur siya asambahayang. Sa buko ni sa pagyan tanabi sin mga sila lang sin mga kuan amin kukul last na lang sin mga maas. Sa din di nakapagkufur siya asambahayang. Sawab wahiya umudul Islam haag sin Islam. Wa awwalu ma yuhasibu anhu 'abdu iban panagnaan siya hisabun sinallahu ta'ala adlaw akhirat haipun niya fa in sahat wa qubilat qubila sairul amalihi bang dimayaw atawa kan tiyma dayma uning katan sin kakahinang niya wa in ruddat rudda sairul amali bang sa pama siya hibalik di tay maun in sambayang nahitay ibalik da isab di da isab tay maun in katan ibadat niya. Wa qad dhukiratis salatu fi mawatin kathiratin min al-Qur'an karim ala sifatil mutanawwi'ati. Bunatod nasabot in sambahayang ding mga karya sa linya atawakan punan piyagkawaan kaniya dalil
kamatauran nakawa siya tartan tuway rundua hindi nga Quranul Karim. Amuin sipat siya buttuod siya ngiyanan mangbiyadin. Denghaini fatarata ya'murullahu biqamati. Denghaini nang daakin Allah subhanahu wa ta'ala sinipapatindog kanya. Wa aqimus salat. Inna salata kanat ala mu'mina kitaban mawquta. Wa aqimus salata wa atuz zakat. Mataod din ang mga baita sin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa taratan yubayyinu al-maziyatu. Atinya kalabihan. Demikian piatar lang sin Allah ta'ala ing kalabihan ing kalagwan sin sambayan. Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Makapagang siya sinuno. Dinghay ng maksiat. Inang maksiat, iban sinan ng mungkar bang napatunay napatinog si manusia. Tiunay niya marayang. Wataratan yubayginu tawabahu. Damikian. Denghay ni piatarang daysab intungbas makawa sintaw lang sa sambahayang. Wayrung duwaing amurin suga sinallahu subhanahu wa ta'ala. Iwan intungbas in pag-ibadat insiyan makapapas. Inna salata yubibna syai'at. In sambahayang makapapasin mga pardusahan. Masya Allah. Wataratan yakrinuhu ma'asabr. Damikian din nga ini ipag nasabot siya ng Allah Ta'ala piya paglimbang siya in sambahayang iwan sin kasabar. Ya ayyuhalladhina amanu ista'inu bis-sabri was-salah wa ya'muru bi-isti'ani. Ito damikian ang dalil niya. Wa biha ala na'am. Dinghat to amin in sambahayang subay tuod siya amuin pangayon sin manu siya. Sabab mayta wa innaha la kabiratun wal ma'na kabira huna bimana faqilatun mabugat. Bunato din sambahayang mabugat siya subay pangayon sin manu siya tawang fa Allah subhanahu wa ta'ala. Sumagawa hindi na kabugan amuray mga sila khashi'in. Tao nagkhusyu ikhlas magtakifon fa Allah subhanahu wa ta'ala. Di nga sababin ni mga kiulungan sin Allah ta'ala. Insan bahayang damikian wa min thamma kanat karrat a'yun li Rasul sallallahu alaihi wasallam. Karrat a'yun Rasul sallallahu alaihi wasallam. Iwan dengay ni rendi manunjuk itu data siya tiudlo tiugila in kiaunan sin sambahayang insya ini dengan mga kahanungan ataw kan kasusuwan sin Nabi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam fi hadhihi dunya di hawa sin dunya amun ibadat kawayan niya kasuwan niya asab mana sin qurrat ayun amin kasusuwan sin pangatud mo pag-atud mo sambil pumanungin pangatayan mo kanaon duwa sin Allah rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrat ayun dengan mga mangayo kau papangayon ko sin Allah ta'ala dua dengan family asaway bansing kaanakan amuin malingkat hapangatud mo bang mo aturun nasawa mo kukan kau sa biyawnin pag-agama damikyan pagkita mo mga anak mo kukan kau sa babiyaon kanila in pagtaat kay labi Allah fallahu subhanahu wa ta'ala fahiya hilyatul nabiyina insay ni pangari-ngari atin niya pangari-ngari hakawi sin Rasul sallallahu alaihi wasallam sin Nabi na to. Iwanin siya ini panggakayunggungan, kabayaan. Banglang ni wasi'arul salihin kasusuwan sin mga tao salih. Wahiya silatul bayna abdi wa bayna rabbil alamin. Iwan persupatan. Haantara sin ipon, iwan sin Tuhan niya. Tuhan singkatan alam. Wahya tan'an al-fahsya'i wal munkar. Iwan makaig sa sinin ng fahsya, iwan sininang munkar. Inang fahsya, amoy hinang mga ikujangki, limot, hakawi sin manusia, ngi sinamin lakutawi at niya. In munkar, amunin hinang sulang, fallahu subhanahu wa ta'ala, dengan mga magzina, dengan mga mag-inom alak. May tatasyabot in sambahayang, asawab mapuas in shahadatain. Inya to di mura kalagihan tubig, di mura kalagihan mamaygo. Bang imano siya nakasyahadat sin shahadatain, bima nasimud na siya pa Islam, suway na hitunay na in sambahayang.
Sabab mayta. Sabab simunod siya dahil harukon sin Islam hikalima. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Uwos imano siya magneksaksi wayrun Tuhan mapatut pagtag-ipunan na malingkanin Allah. Iban ni Muhammadun sallallahu alaihi wasallam daak ipon lagi daak sinallahu ta'ala wayroon dapat suwain manusia tumunay timindog sin sambahayang. Dahil nga sabab ini, di in manusia manjarit timindog sin sambahayang bang di niya kaingatan minsan unuin usalon ni pagsutsi at tawakan di siya minsan makapanusi. Angkan na siyabot mo na in sambayang nga sabab suway sumud kau palawom sin sambahayang suway kau malano ding hadat asibi iban sin hadat dakula. Walamma kanat hadhihi salatu la tasiu illa bit-taharati al-musalli min hadathil wan najas wa najasi hasan al-qadri ala dhalik. At takalain kiyaw ng sinsambahayang ini, di siya masa malingkan suway in tao sumud magsambahayang kaniya, malano siya. Day nga hadas, amuin pagyanon tadakula iwan sin asibi, iwan sin day nga mga najisan. Law niya, hasaba kudrati ala dalik, yato kawaon da isab siya, hakarausan niya, umusal sin tubig, atawakan magsutsi. May ta, sabab aun ding ha mga tao di na siya makaraos magsutsi biya na sinasabot na to mga limaway-laway yaon tao di makaraos magsutsi di makaraos umusar sin tubig di makaraos umusar sin lupa biya na sin pagtayamum alawm sakit sabab ikamudaratin sakit kaniya inadtubo kun manunjo kidi man siya makausar sin parkala yadto bat di na siya sumambayan pasambahayang munda sa sinsyara sa luway nakka dahil doon kaniya. Ang kanang niya hasaba kadrati ala dalik kati na kitaon kawaon day sabdeng ha mga kakausan sintaw umusar sin tuwig pag iyanon ini hipagsutsi na nakahadas dakula at tawakan hadas asig. Wa kanat al maddatu tatahuri deng ha mga law tanasabot itungan sin mga kiyasa nasabot deng ha mga hipagsutsi kaniya hiya al ma'u amon na in pag iyanon tubig. Aw ma yaqumu maqamahu min at-tayammum 'inda al-'adamil ma. Atawakan amun timinog bangsaw pa makumanti bang wayloon nakabaakan mo tubig amo na in magtayammum mag-usal kita sin lupa. Sara al-fuqaha'u rahimahumullahu yabda'una bi kitabit tahara. Hinang sin mga sila fuqaha mga maingat hasara sin agamatu kaya ulungan sila sinallahu ta'ala tiagnaan nila deng hakitab pagyanun kasutsihan lian alam maquddimatis salatu ba'da syahadatain asabab mayta at takalain manu siya sumud siya maun pasambayang puas niya sin magsyahada syahadatain ala ghairaha min baqiyati arkanul Islam mapuas ding adto ding ha mga kaiwanan na lang ta amuin karukun-rukunan sin Islam biya na sin mga maghaj inyan suwayra isabin mano siya sutsi. Dahil nga sababi ni mga kiulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala in pagsutsi nasabot siya lang niya fahiya miftahus salat in siya yaon kun si sin sambayang kama fil hadith miftahus salati at tahur in kun si sin sambayang amo na in kasutsihan walidhalika lianna al hadath yamna'u salat dengan sabab yan bunar tuod in nga mga hadath siwo dakula iwan sin asibi inyan hikapagang sin sambayang di mana di kau manjari sumud sumambayang. Fahuwa kalkuflu yuda'u ala muhdithi biya sa pantun kandaro biya sa pantun sing kandaro suway niya kalahihan in kunsi di maukab in kandaro bang wayroon kunsi di nga sabab yan in kasutsihan siya in kunsi sin sambayang. Fataharatu aw kadus surutus salah inyan siurut day sabsiya sin sambayang
Tartantuin yan, surut siya sin sambayang. Wasurutu la budda an yuqaddimu ala masyurut. Damikianin surut, suway hitunay, hirihil sin tiyug dan sin amuin, surut kanya. Tayo, law na ma'na tahara, in ma'na sin pagyanun kasutsihan, halukatan, an-nadafatu wan-nazahatu anil aqdar, hissiya wal ma'nawiya. Paglano, bang halukatan, literary meaning, paglano, iban sin pag-ig, pagpalayo, day nga akdar, in akdar, uno-uno lumi siya sin syara. Hissiya o ma'nawiya. In hissiya, magma'na siya zahiriya. Wal ma'nawiya, magma'na siya batiniya. Amuin lumi hakatampalan, biya na sinha mga najis, gumawa harwala labayan, iwan hatamungun, iwan sinatampat. In ma'nawiya, in nyari lumi, nakabubutang siya hadaghal, amuna in dunub, dusa, sinmano siya. Ma'naha syar'an, irtifa'ul hadathil, wazawalul najas. Pagpalayo, pag-id, daisab, sin hadath, paglumi, pag-ig sin lumi, at inyahamuli mo'y hadath yaon, iwan sin paglano, pagsutsi, ding ha mga kanajis-najisan, pag-ayan. Wa irtifa'ul hadathil yasulu bi istimali al-ma'il ma'anniyat. In pag-ig, sin hadas, jumato siya, mag-usal in tao tubig, sarta iban niyat niya, suway aun niyat sin mano siya. Sabab tumtumun na to in niyat, siya iniin, dumahi, pamano siya, maun pa ibadat, iban pa adat. Sabab an niyat, yumayyizu bainal adat wal ibadat, wa yumayyizul ibadat ba'dhum bil ba'd. Iniin maglilay sin magpatarang bang adat kayo na tawakan ibadat. Misan pain mano siya na maygo, puas sinimalup simuk siya pa asawa niya, bang wayron siya na kanya dunubin paygo niya, di na siya sumud pa ibadat. Yan mga kiaulungan sinallahu subhanahu wa ta'ala. Fi jami'id badani, in kanat hadathan akbar. Kataan baran niya, yakni paygoan niya. Kataan baran niya, kataan sintibayo antiug bukan sinbahibo niya. Iwan sinwala kyug dan sinbahibo niya. Subay niya paiwan bangso pamahadah dakula amuin junub. Aw fi a'da'in arba'atin in kanat hadasan asgar. Atawakan ha mga part niya yadto ginawaran niya upat banging kiyaw ng hadas asibi. Inupat yadto amura lang tayo wajib. Wala pa nasaputin sunnah. Kanya magwudok in mano siya before sumud balaom sin sambahayam. Aw istimalu ma yanubu anil ma'i indal adami aw aziz anil istimali wa huwa turab. Atawakan umusal kawang unuin gumanti ha tubig bangsaw pa malawa na yung tubig. Atawakan di makakaus intaw umusal sin tubig amin pagyan ng turab. Lupa sumakawa masagbot na to dahil hukuman sin lupa insyaallah subhanahu wa ta'ala pangbiyadi ning pag-usal kan ala sifatin maksusa doon na sifat na sabbot tuod sinallahu ta'ala siyara sinallahu ta'ala iwan sin rasul niya insyaallah dumatong dabang biyadi ning pag-usal na to tay mga kiaulungan sinallahu subhanahu wa ta'ala yali in baita launta in sifat sin tubig hipag-usalon sin mano siya. Baita sinallahu subhanahu wa ta'ala laun niya wallahu qala Allah ta'ala wa anzalna minas sama'i ma'an tahura. Bunartod napaturun na mo ding hatasin langit in tubig sutsi. Biya na sin ulan. Wa qala ta'ala wa yunazzilu 'alaykum minas sama'i ma'an liyutahhirakum bi. Iwan piaturun sinallahu subhanahu wa ta'ala maun kanyo dahil nga taasin langit in tubig inya ni panut sinuray doon. Dahil nga sabab yan, laong sin mga ulama, in tubig amin laong niya bakin ala sifatihi o sifatin allati khulika alay amin pag yun maun tahur laong sin kaiwanan kita baul mutlak
wa huwa tahirun fi dhatihi aw fi nafsihi wa mutahhirun li ghairihi. In siya yaun suci siya hagin hawaran niya, iban makasuci siya duga indeng kaniya. Sabab mayta, wa huwa baqin ala khilqatin aw khilqati ay sifatihi allati khulika alay. In siya yaun tap siya tumutug doon hasipat niya amuin piya panjari kaniya sin Allah subhanahu wa ta'ala. Damik yan in siya yaun amuin hipak sutsi atau akan sutsi piya panjari sin Allah ta'ala. Sawaan kanat nazalan o nazilan. Sibu dahin kiaunan amuin piya turun siya kagi biya na sin mata minas samay kal matar. Wadubi talad walbar, iban sin ice magkahulog din hatas, iban sin alo inyan tuwig sutsi siya manjarihi panut si sin manu siya. Aw jarian atawakan dimarakan fil ardi hakin lupan al kalmaun anhar biya sin mga sapa kasapa-sapaan wal bihar iban sin karagat-dagatan wal uyun iban sin tuwig magwa din ha mga force yawn habatu wal abari iban sin mga kakupung-kupungan. Yan in mga sila yan mga kiaulungan sinallahu ta'ala tubig sutsi. Kaya napan pasing kaiban lang ni wal ma walladina istakhdibuna al-an ma'khudatun min hadhihi masadir. Iban sin ding ha mga tubig kiyawa siyamon pag-usalon na tubihaon kiyawa ding ha mga puunan ini. Amun piyalaway na ahos di maakan pakawaybayan na to. Amuyan lang tayong mga tubig hipagsutsi sin manu siya. May tayad to hipanutsi siya, iban sutsi siya. Unin dalil. Bangkawasun ma huwa dalilu kanna huwa tahir. In dalil, asukun ko may tasya tarinalisan Allah ta'ala, wa anzalna minas samai ma'an tahura. Iwan na paturun na mo maun kaniyo, in tubig din atas sin langit, inyan tahir siya. Yat to in dalil mo in siya ang tahir. Damikian wa mutahhirun li ghairihi inagisin na to wa yanzilu alaykum minas samai ma'an liyutahhirakum bi. Iban na paturun na mo kanyo in tuwig. Piya turun na mo maun in tuwig maun kanyo ding atas sin langit hipanut sinyo. Amun yan mga kiaulungan sinallahu subhanahu wa ta'ala. Nasibo dami san wala sa napaturun biya na sin sapa mga tubig sapa. Inya nasal karya sa lipya panjari sinallahu ta'ala malano siya sutsi. Sutsi siya yan, mga kiaulungan sinallahu subhanahu wa ta'ala. Sa babaon de sabit sinallahu subhanahu wa ta'ala halong Quran na suratul Baqarah. Aun din nga mga tubig gumawa siya bustak din nga mga kabatu-batuhan. Iban aun din nga mga tubig gumawa siya mahulog siya sa din nga kabatu-batuhan. Gumawa siya iban din nga mga mahulog siya din atas iban dumakan siya din nga taas. Siya but sinallahu subhanahu wa ta'ala Suratul Baqarah. Fahada huwa alladhina yasiyu tatahuru bihi min hadathi wan najasa. Amuyat tulong ta in mga nasabot ta manjari tahi pagsutsi ling hadas da kulay nadas asibi. Fa in taqayyat binajasa bangsa pa sa mapindasin najis lam yazuzil tataharu di yato siya makajarihi pagsutsi sin manusia. Wayrun na pagkhilap min ghairi khilap. Basta siya napinda na sin najis, napinda na kain laon niya, napinda na kain hamot niya, napinda na kalang tain kulo atawa kanin dagbos niya, denga sabab sin watamu. Raihatuhu watamu iwan sin long tabian mapindain hamot niya, nanam niya, iwan sin walna niya. Yan. Sin najis. May nang sa isang tubig dengan mga najis. Adapun mga kiaulungan sinallahu ta'ala. Bangin tubig na pinda siya sa upama sin najis. Dan mo napinda siya sin najis. Nahulogin mga tubig lang nahulog lang taman ng mga patay ununa patuwig. Uno na ba ninang sin manusia? Di na ba siya yat tulong tabihan musalon sin tao? Patay pasara na rin sa pamakupong, kaulukan si mga patayiro. Naninang sin kato di na ito usalon, miyatay kaya matay na iro, manginasan usalon. Mga kaulungan sinallahu ta'ala.
In katan kari asalin niya tahir siya, manjari mo siya lanuan. Manjari mo siya lanuan. Amuin pagyanon siya najasatu hukmiya. Ada pun yung an-najasatu dhati inya tudi mo na siya makajari suci na sawab najis siya haunu. Hagin hawaran niya. Biasin mga ihi, biasin mga tay. Yan. Inya tudi mo na siya manjari lanuan. Di mo na tumasuci. So pamalong mo, ihi. Lumumita ni nay nag-ihi. Sinakainom-inom ako. Lumuutangan ko pa tubig, kalumay nang siya masuci at tudi na. Di na tumisan mo tubigan. Ada po ni mga uno-uno na malano siya, law niya, najasatu hukmiya, najis, yukum siya sinsara najis, biya mga tamungon, kautangan sa najis, biya na si mga dugo, atawakan tubig, kaulukan sa si mga patay, uno-uno na katan, inya to, najis siya sinsara, sa manjari mo siya lanuan. Iran mo in patay, paguslimasan mo, intumungod bago yato, inya tusod sina siya. Di nga sabab yan bang siya nasusi, di makajari kasiulakan sin Muslim tumaod pa in pagguni-guni ni uno ba in tubig ni sutsi nakatawa bukon atawa kande nga mga tamungon kamutangan siya sin najis na sabot tarihan in najis sabuton nato muna in najis mga kiulungan sin Allah Ta'ala nasabot takain naksamun najasa law niya an najasa tutatiya wan najasa hukmiya biya na sin mga alaw niya ratiya najis sa ginawaran nebe na sin igi tay biasin mga ilo iwan sin mga babo iwan sin damul masfo iwan sin damul haid in mga yandi na sila yan masudsi sa najis na sila bang sila makabutang papanyap pagsasambayangan ta papanyap pag-usalun ta subay sila igon at tawakan lanuan yan lanuan tayo uno-uno kaya butangan si mga naparkala ini pag-usbang hukmiya law niya an najasatu hukmiya yukum sin syara in mga yadto makajari talanuan biya na sin tamungon sin tampat malano pugos kay kuan sin lumi kaihian kay tawan badyo na kaununo nakatan malano in karya sa linya kalumian manjani na to siya lanuan pag-uus din di aun pa isa pagyanon siya darajatun najasa amuin pangkatan sin najis pagtawon siya law ni an-najatu mughalladha najis amuin magugat malago biya na sin karilatan sin iruin panyap mo idha wala kalbu law niya tahurun ina ahadikum idha walaga fil qab an yagsilahu sab'a marrat aw lahunna biturab huwasan lanuan in panyap sinang katauring kaniyong uno-uno na luuluunan panyap misan mga taong pamubihan dilatan sin iro tawakan tamungon mo dilatan sin iro at tinasinwala ka dakalay sanu o syaraba makasudin dila niya tawakan makainom ukasan mo siya yadto makapito in paunahon mo lupa lawsin mas saltunun amuray yadto in uwat sinika yig sin lumi sin najis sin iro nabiya din na bang baboy mas sobra pa ini kamaruan along niya amuin pagyanon mukhaffafa an-najasatu mukhaffafatu mababa-bawa makaambya sin ihi sin bata-bata amun wala pa siya nakakakaon duwal dat gatas ina niya in mga yadto bang makapigsik kato pilik-pilikan na hadya siya dami kiyan in pagyanon mutawas sita ihi sin taon nakakaon hati ni Adam yun atawakan tay nila inyadto hagitungan siya kakausan ta siya lanuan. So denga sa wabi ni mga kialungan siya Allah Ta'ala in mga yadto bang siya kumuhan pa mga panyap ta suway ta siya lanuan igan in mga bihadto. Nasaw pa man ni ambok mano siya napindain tubig niya. Pagkita niya biyan narugaing dan kolor sin tubig na sa wala din sa napinin hamot. Uno bahayad to. Manjari niya ataw mag-angan ni mano sa anong najis na may natawagukon. Subay iyon si mano siya bang bukunda tuod najis di da mapindain baho hat napindahan dyan color bukunda siya mutaakid najis in nakabutang di at tumanjan ni mano siya magluharwa amoy ni bukot ni tubig suway niya usalon na bukon siya magbalik pa karya sa lisin tubigin siya pahit yan na mga tubig kalamukayan siya sin mga malano biya sin mga sabon biyahan
biasin mga ka, biasin mga lupa, inyari makajari mura siya masi usalun. Makajari mo siya usalun, hipaghukas, hipagdakdak, ayaw siya hipagtungnawang mga sahon. Sa manjari mo siya hipagsutsi. Manjari mo siya hipagsutsi. Asal desat kita yung taakal. Bukun mo hiwugit, bang saukat na takasabon. Sababin yan tahir, atawakan lupa, atawakan gaha. Inyan tahir na siya. Bang lupa iwan sin gaha, in makalamu kay hatubig, inyan manjari mo pa'y pag-udo. Sabab magjato ahyanan, fi bunyan, ang mga kabaybayan, indah mo sakhanat, aun sakhanat sila mong pagpapasuan biya, awla, mga mahagot, aun sila pagbutang pagpapasuan niyaon. Naya tumaggaha, atawakan pag-istakan tatuwig habaril, maggaha siya, inya tumanjari la si mano siya, usalon niya tutahir da siya, hipagbudo ka, pihan, atawakan hipamayo, atawakan lupa, amoy mga sapa, magbaha siya biyayan, malubog siya, inya tutahir da siya, sababin nakalubog ka na lupa, inkarya sa lisin lupa, tahir, sababin niya, manjani mo siya, panutsi, bang mayroon na siya, tuwig. Amon yan mga kiulungan sinallahu subhanahu wa ta'ala. Dahil, law niya, thumma dakaraha ma'al bayan wajhi kulli wa qawlin. Piyasa, nasabot na siya, di nga manapatarang at tiap-tiap himumungan sin mga sila kaulaman. Di nga sabab yan, law niya, qal, wa huwa as-sawabu an Allah subhanahu wa ta'ala qal, di nga mga makawa taring nga mga amuin, di nga mga kadalil-dalilan, law sinallahu subhanahu wa ta'ala, wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadukum minkum minal ghaiti aw lamastumun nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu. Ini nasabot ganti sin tuwig at tinatayammum at ingkara sa linya inusalon ta tubig ipagsutsi. Sumakawa inagisin Allah Ta'ala, falam tajidu ma'an. Bang may kawakan nyo tubig, na papagtayamumun kamo. Patayammamu sa'idan tayyiba, famsahu biwujuhikum wa aydiyakum minkum. May mga kiulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inyato tayamum, tinakantian siya sin lupa bang mayroon tubig kawakan. Sumakawa, subayra usalun mon lumawagin tao tubig. Uno-uno yato ayaw ko maging lang, mayroon na tubig kawakan ko. Sa binangisin ng Allah Ta'ala, falam tajidu ma'an. Inkaryasan ninawang may kawakan mo tubig. At inepya lalawag ka, wang imanin ng Allah Ta'ala, law na falam yajid ma'an, na yato. Bang mayroon na tubig doon, ni nagumang lawag. Sa inagisin ng Allah Ta'ala, falam tajidu, na bang may kawakan niyo tubig, napakang magtayamong. At inayin, usalon tamo na, ding mga hipagsutsi tubig. Nabang ko na aray darakat, naman na rin nadyagot. Basta untaw rakat, aray bay na rakat, di siya man dyan magtayamum. Sabab subay rayat to siya mag-ay sindakat, at tawakan mamayo sindakat. Ganti pagsutsi ka niya. Muyan mga kiaulungan sinallahu subhanahu wa ta'ala. Laong tadeng nga mga nasabot ta parwagian sin tuwig, hipag sutsi sin mga mano siya. Sabab, kalayan mga kiulungan sinallahu subhanahu wa ta'ala in kasutsiyan, sababin araman na tulong niya, wahada mimma yadulu ala adamatil hadal Islam. In mga yan, manunjuki maun pakalagkuhan sin Islam. Alladina huwa dinut tahara, amuin mamasutsi malano. Mamasutsi nagdarasing kasutsi-sutsian kalano-lanuan. Magpalayo din nga mga pagyanunwan at taharatul an-nazahatil hissiyya wal ma'nawiyya. Mag-ikaw rin nga mga kasutsihan pagyanun maglano ko sin pagyan hissiyya hagin hawaran. Dahil nga sababi ni mga kiulungan sinallahu ta'ala, patumtum na mo ang mga katautay manguran na mo. Inibukunjang kinamo kanyo sa patumtum na mo, sabab malasa kami kanyo. Kamu mga katautay manguran na mo dyan mga tablig. Bangaon na karurungong kaadlaw ini. In kamo mga katautay manguran, hati niya gimukula lagi na waran niyo nagdadawa sin Islam. Gimukula lagi na waran niyo nagpapasampay sinakam Islam. Dimuro amin simasabot at tawakan
din do naginawaran yung imian kamo, yan yung diarain din nga mga sunnat si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mga kiulungan sinallahu ta'ala, bukon lang tayo nila nga mga junkie sa kakitaan ta na sin matata sambil kaya masahan ta na ka masjid-masjidan, amoy paginangon sin mga katotay manguran, magmama sila sinhinang inyan, bukon yan din nga mga hinang sin Islam. Sabab mga kiulungan sinallahu ta'ala, in mama, di iyan makarhil kasut siya nakawisin mano siya. Sabab mapuas din nga mga buyo, iwan sin mga bunga, inhilamod mo rin doon pagmama mo, inyan sakit atawakan lasun, biasin tawa ko, inyang toksin. Iwan sin mga bangkit, inyan damikyan, lasun siya yan. Nausalon sinabuk Muslim, dahon niya, hinangon niya, sambil kakitaan na singkaywanan na agama, ang pinagamata, bango siya kitaon, kasutsihan. Kasutsihan mga kiulungan sinallahu ta'ala. Namatarang yan, kakitaan, akalayuan patyata mong nagtatamong kamusinta mong long tabang din di haula ta, kakilaan na ko magtuini ko Muslim. Sumagawa, pag atudsin simod mo, nabiya na ka, masya Allah. Biya na kita amin kamaasan na kauna. Bata pa, ang paingkyangi din doon, bulaw kita magtumari. Sabod kita magtumari sin mamata. Nain yan, bukun niya ni karayaw. In kita niyo agama Islam, sa amin kita sintaw, sa amin kita sindukayng agama, in agama tasyabot sin mga ulama, iwan sinallahu ta'ala, agama kasutsihan. Sa namang sa pamadtumari kita, sambil pa mga masjid, bula kita pakakidkiran madtumari. Allah, masya Allah. Aun waktuin mga katautay manguran, sa milalaw masjid, hinangon nila papagmaman, ini pagpatumtum na mukan kaniyo, sa wablasan na mo, igan yun hinangyan. Sabab tumampal sa pamaimian kita ang ding hakato atawa kanding hakaibanan kanyo dumaawa lang ngayon yan siyunat wayron hinang sin Rasul sallallahu alaihi wasallam bat hikasipog pamano siya wayron hinang sin ara mamakita doon katong makaril kato kalulumanan wala na to sadya kaingatan bangkitan yung nagmama nagbisaraywan sintaw magpiksikin mga mama haunahan pusbula kita ni maturo inyan ding habuk hikahina sin ara man na to. Dahil nga sababin ni mga kiaulungan sinallahu ta'ala, bang kamu malasaf Allah ta'ala man parasul, akad kamu parasul. Uling kuntum tuhibbun Allah fattabi'uni, yuhibbukum Allah. Amo yan dalili pagdalil na to. Bang kamu matan malasaf Allah man parasul, akad kamu parasul. Nahatungod sin ipon, hatungod sin simud. Sabab in mamahisod mo pasimud. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam, in lasa niya, in tagi niya maglano sin simud niya, sambil siyabot niya, laula ana syukka ala ummati la'amartu bisiwak, ma'a kulli salah, inamuk inda kulli wudu. Mataod ka riwayatan in Rasul sallallahu alaihi wasallam, maayad siya simud niya. Bukon sa to ipon sa jain lanuan. In paglano sin siwak sin Rasul, ipon ngilo iwan sindila. Bang siya mamisara malano dakuman. Allahu Akbar. Hangka naliangan in tao ang umalup sumambahayang kimakaon siwaya si bambawang di siya pasambahayang mo. Sehingga suway siya makapagudiwa makapanutras. Biya din nawa tuhan bang sa pamamama indahon mo sumambayang umalup ko patuhan. La ilaha illallah. Di pa ko makatutbras marayaw hat mo gumguman. Di saan mara. Di nga sabay pagpatumtum na mo kami. Inagama Islam, agama kasutsiyan, suway tuod malano kita niyo umalok pa Allah subhanahu wa ta'ala. Ding naman ha mga ginhawaran na to, iban hayan na to. Suway kakitaan sin mano siya malano kita niyo. Sakit in makawa na to ding dun, bukod yan uno bang uno. Namunyatin pagyan hisiya, paglano sing ginhawaran na to, mga kiulungan sinallahu ta'ala. Mataod bang natusabuton asal damawot na tura pangadjiw nin siwa bang biyadi nin aturan in baya sub sin Rasul sallallahu alaihi wasallam magusal sin siwa maglano sin simud niya sabab inyan kalagihan at tao magdadakwa bang kau dai suway tud malano in simud mo malano in pamayhuan mo sabab hilabtik mo indila mo hiwa min suara mo pamano siya amo in way un masagda-sagda laruon kay mo amo inin Muslim amo inin Islam. Pangindo kato sinakama, hupon yan panginduin mga biyan, mga kiaulungan si Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil nga sabay, patumtum mga kataw tayo mga uran na mo, lasa na mo kanyo. Igan nyo in mga parkala yan.
ikan mo sabab sabat biya nasin sabat na kamu naggukulal kamu nagdadawa sin akama naggukulal kamu naghinang kamu sin sunna sin Nabi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam de nga sabab yan ay nudugtulain sunna sin Rasul maglano sin ginhawaran na lawi aulana insimud sin kita niyo magdadawa o ma'nawiya siyabot din di amo na yung pagyanon batiniya laum sin daghal sin manusia den hagunog ang kanalang sin Allah Ta'ala, Inna Allah yuhibbut tawabin wa yuhibbul mutatahhirin. Piyauna mo na yung pagtawbat, sabab bangkaw naginang maksiyat, bangkaw simud pa ka magtawbat ka muna. Ang pagkaw magsyahadan, magtawbat, pag-uus lang mo magtawbat na ako, magniyat ko magtawbat, sumud ko pa Islam, amuyat tumagtagna-tagna ko. Dahil nga sabab yan yung pagyanong ma'nawiya, pagsutsi, dahil nga dunub, dahil nga kataya, kasaan iman sindusa, fa Allahu subhanahu wa ta'ala. Amo ini mga kiaulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala. So mura-murahan mga kiaulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Yadto na to nasabot maniutyo din nga mga mulakas amuin kahalan sin tubig langta amuin pagusalon sin manusia. Sabuton na to maniutyo palawayon sadya in pagbutangan sin tubig. Tartan to in pagbutangan sin tampat na to in mga yan lang takingat natin mga plastic inyan so isa malano day sabsiya sa aun ding nga mga malano liangan kato pagbubutangan biya na sin bulawan iwan sin fidda liangan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam yan di siya makajari butangan sin bulawan imong tubig ibutang amuin tubig lang tahibutang matupalulunan bulawan at tawakan fidda adapun mang sopa maaon lulunan mi sa lampikan mo siya sin fidda inya tumakajari ra siya biag lapat atawakan minum ko rin ang mga bulawan atawakan na fidda paglulunan inyan liangan la tashrabuna fi aniyatil dhahabi wal fidda wala ta'kulu fi sihafihima fa inna lahum fid dunya wala na fil akhirah aminin beta sin Rasul sallallahu alaihi wasallam ayaw kamu minum amin luluunan bulawan iwan sin fidda iwan ayaw kamu kumaon dito amin ha pagkakaunan bulawan iwan sin fidda siwan sin pilak sabatin mga yan kanila na kandasyo ang mga sila Yahud ang mga sila Nasara iwan sin mga ruwaing agama sa in mga yan kato hadlaw akhirat at ini hadlaw akhirat wala na kita liangan sin Allah subhanahu wa ta'ala kato na to ditukba sin Allah ta'ala mura-murahan mga kiulungan sin Allah ta'ala iban sindi nga mga laong tatamungon sin kuffar hirihil kay mo numanjari ko ba ini sulugon makajari musulugon in tamungon sin mga kuffar sa dakdakan mo siya muna lanuon pag-us mo siya dakdakan misan ko rin na magsartong inyato mausal mo na siya inshallah subhanahu wa ta'ala sabing karya sana niya tahir makajari mo siya lanuan mura-mura na mo yan tuwing pangadyan makawan at tumahapon ini hatungod sin tubig bihan in pagsutsiwa sinasabot na tunain mga parbahagian sin mga kanajis-najisan mura-murahan magmumpatin pagpatumtum na mo bangsa pamaw ni mumungan na mo wala ima mo kamura ko man magpaamo inshallah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah yadto na in pangadyan lang ta sa rayaw-rayaw amin pag-ayat sin kita niyo tungod paparkala sin kasutsihan ababing kasutsihan yan tunga sin ini pag-iman pa Allah subhanahu wa ta'ala na adapon bang siya yadto kaya ragdakan wala doon na di masampurna yung pag-iman si manusia labi-labi na yung ibadat di kayo sa temaon sabab in kasutsihan yadto sarat sin amoy ini katayma sin ini amal na to lamod siya parkala ini hihinangon sin kita niyo sarta aayaran insyaallah ta'ala nasabot niya rin hatuwig na inya to katantan haamoy in paglano matarang na ito katutan yung manjari iwan sindi manjari insyaallah ta'ala pa lugal damikian patamungon inya to katantan na misan in tamungon yan pangaon dapat amuin bang takya hahati handa ayaw kita umusal sin tamungon amuin ini bini ring haamuin bukon halal inya to katantan sabab na inya to ritay mon sin Allah ta'ala in ibadat sin ini manusia sin muslim haamuin bihat to sabab na inya to ayong kasutsihan niya sinamuin ini tamungon nito murah-murahan damikyan sa ini lugal biya si masjid yaon
Na masjid long ta amoy in labay ring hapag-akal piya tindog inyan di man jari pagsambayangan. Sabab bukon siya sutsi bihan amoy in ini iakawan in lokal yaon. Iwan si mga kapanyapan piyag patindog kanya iakawan day sa at tawakyawa day mga higad-higad inya to katan di man jari bihan. Sabab inya to subay siya sutsi malano. In Allah subhanahu wa ta'ala tayyibun la yakbalu illa tayyiba. In Tuhan na to Rabbul Alamin malano sutsi di siya tumay mahaipon niya bang bukunda isang malano iban sutsi insyaallah ta'ala. Na murah-murahan ito na yung pangadyan kita niyo amuin hasusungon waktu kakanapan na isa biya siya amuin waktu ini insyaallah subhanahu wa ta'ala na murah-murahan papagbarakatun kato taniyo sin Tuhan na to Rabbul Alamin yung mga kakahinang na to ini in kami lapay na yung mga sila amoy in wala miutas kamo patindog sin parkala ini nagpatatas sin parkala ini amo na yung mga sila amoy in timatabang sin kauunahan lang ta gasto amin parkala ini sabab na muna bukon kato taniyo in cable bukon kato taniyo in PLDT bukon kato taniyo in kurinti inya to katantan na kaunahan na to iyadto lang tapag-tabangan insyaallah subhanahu wa ta'ala. Demikian magsukor pa amoy intagda po si lokal ini amoy lang ta ngiyanan sin kami lokal ini bukon kami ba nagngan in kamatanan niya sabab Rasul sallallahu alaihi wasallam nagbaita tiap-tiap doon han lokal pag ini bisarahan tungod papagkala ilmu ding Allah subhanahu wa ta'ala inyan ambok siya rin ang mga rodatun min Riyadil Jannah insyaallah ta'ala at niya lokal ini misan siya siwi na inihambok din ang mga halaman sin surga insyaallah ta'ala sababin pagbatbaton doon na ini kalam sintuhan na to Rabbul Alamin iwan sunna simpamu na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ibalik ko pakuro na to kaluawad kawayaan ni Ibisara supaya makapagbutas kita insyaallah ta'ala. Sa tulong ka alhamdulillah na murang-murahan in mga mawaya lang ta nakatagna na di mo sin parkala sinarama pagpaham sinarama nakatagna na di mo sin kasudsihan insyaallah mamang mapangayo na jaga hiniugaman bangsa pama kamo nakaron ginang katauren kaniyo na pamaitay kamo ha mga katotay manguran niyo damikyan baytay niyo sila supaya makapaham sab sila sinarama. Aw niyan tao bihan lang ta mga back to time na yung kikita nila ng mga lang ta mga movie uno-uno na bihan tawakan mga news na lang niyo baytaan niyo nangyari awan pagpangadyan at tungod sin mga kasutsiyan sabab lang tamahang da ini magkasabutin mga biya ini inamin tagnaan siya rin nga panagnaan biya sa ini kita sinamin bata-bata ang paiyanad magpaigo yaon nasa misan pesab bihad to yung tanda niyang kanasiyabot na kung aun di sabdeng ha mga kamaumasan taling ha mga Muslim lang ta iabot nga sa Japo di misan megat mamay udunog amiyad to lang ka na siyabot tabi ni ang kana inut-inuton insyaallah subhanahu wa ta'ala magpatumtum kami pagpatumtum day sab kamo hamangan pangadyan na kawani iban mamaita ikamu mapuas din kamo mamaita ikamu ay siyuso na rin ang mga katawtay manguran nyo aun day sab kebo na kabaybayan nila bihan atawa kaman hipawita niyo ang mga ka-YouTube na supaya magmumpaat ni mga pagpatumtum na mo din makawak kami sa karayawan madawat na minulong sa Allah subhanahu wa ta'ala. So mura-muraan mga kiulungan sa Allah ta'ala biya na sinsambat na bangon himumungan na mo wala imamu na kamura kumanin magpaamo in kami din ang mga kulang pain panghati to dahil mo sa wabing bahasa Arab maluag tuod siya. Sana din kaya pahampino sa Allah ta'ala mitibya sampay na mo kanyo. Damikian mga umbisar na mo biya akong lang hikuan masakit taymaon na to sabab nawangiyat tumahinang ubat subay na to taymaon sabab tungtungon na to in kita taumaas na bang kita kugdanan sin masakit wayro ni painom ka to sin doktor ubat biya sin mga ubat sin bata-bata amin lang niya mga aspirin malimok-limok sa tatantuin ubat magkainom ta ma-upload siya ang kanalang siya sulkulil hak walaw ka na murang pamungan ng kasabunalan minsan pengkiaunan mapait sababin mapait bang inumon sin mano siya ang pakasabunalan ubat din di sakit hadagar sing kita ni mga kiaulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala mura-murahan dito na dya tumugtog tuan anta na
Subhanakallah bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Alhamdulillah rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.